Dalam hadis Qudsi. Ada dialog. Antara hamba. Dengan Rabbul Alamin. Ketika ada tiga kelompok manusia. Tiga jenis manusia. Tiga macam manusia yang diadabkan kepada Allah Subhanahu wa taala dan telah dinyalakan api neraka untuk tiga orang ini. Nah. Di hari kiamat kelak akan terjadi itu. Hadis ini diriwayatkan dari Abi Hurairah radhiyallahu an ada dalam kitab Al Imam An Nasa'i. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam awalun nas yuqda lahum yawm al qiyamah thalatha. Awal manusia yang akan diperhadapkan ke dalam qada ke Dalam peradilan Allah subhanahu wa ta'ala di hari kiamat ada tiga macam orang. Yang pertama rajulun ustus hida. Seorang yang gugur di medan perang. Fautiyabi. Datangkan orang itu. Fa'arrafahu ni'amah. Fa'arrafahah. Diperlihatkan kepadanya seluruh nikmat yang telah dianugerahkan kepadanya. Dan tentu dia tahu. Kala nikmat kehidupan, nikmat kesehatan, nikmat harta benda diperlihatkan. Ini kan yang telah kalian terima, yang engkau terima di dunia. Tidak mungkin ngecendak yo. Ma'arafah. Kala Kemudian ditanya, "Pama amil tafiha? Apa yang engkau lakukan dalam bergelimang nikmat seperti itu? Apa amal? Apa jawaban orang itu? Qatal fika hatta stuhitu. Aku berperang di jalanmu ya Allah sampai saya syahid Menurutnya ketika itu dia syahid. Tapi apa kata Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang berkata demikian, "Kazabta." Engkau berdusta. Walakin ka qatalta li yuqala jari' ay suja'?" Kedapta, engkau berdusta, kata Allah. Bukan karena engkau ingin syahid, akan tetapi engkau berperang. Supaya dikatakan orang, engkau pemberani. Ada orang yang berperang untuk jadi pahlawan. Supaya dikatakan sebagai seorang yang pemberani, hero patriot berbagai gelaran faqad qila dan sungguh itu telah dikatakan orang jadi apa yang menjadi tujuanmu dahulu berperang itu sudah kamu dapat kamu disanjung kamu jadikan pahlawan diberi bintang jasa dan sudah dapat itu faqad qila kata Allah Ini hadis kudsi. Tumma ya. amarabi. Kemudian Allah perintahkan para malaikat. Fasuhiba ala wajhi hatta ulqiyafinna. Diseret diseret, tertelungkup, diseret karena dia tidak mau hatta ulqiya nar sampai akhirnya dicampakkan ke dalam neraka. Itu orang yang awal nanti akan dihadapkan dalam peradilan Allah. Kemudian yang kedua, orang julun taan lama al ilmu wa alamahu. Ini peringatan untuk saya dan orang-orang yang bertugas seperti saya jadi da'i. Belajar ilmu. Sampai keluar sana. Ribuan kilo ditempuh. Nah, nanti juga akan dihadapkan kehadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ketika berhadapan dengan Allah fa'arrafahu ni'amah. Diperkenalkan, diingatkan oleh Allah kepada hamba yang kerjanya menuntut ilmu. Menyampaikan ilmu kepada orang melalui mimbar, melalui majlis-majlis seperti ini. Ketika di, diperlihatkan, diingatkan nikmat Allah, umurmu, kesehatanmu, rezeki yang kamu terima, ada dapat lagi bantuan orang kepadamu, tidak, tidak tanggung banyaknya. Bagaimana membantahnya? Tentu hamba tadi tahu, iya ya Allah. Nah. Sekarang datang pertanyaan, fama amal tafiha? Apa yang kamu kerjakan dengan nikmat yang berlimpah kepadamu itu? Dan nanti ada di hari kiamat yang bangga mengatakan ta'allam tul ilma wa allam tuh. Aku pakai nikmat engkau, kehidupan yang engkau berikan, rezeki yang engkau limpahkan untuk apa? Untuk menuntut ilmu, untuk belajar dan mengajarkan ilmu itu kepada orang. Benarkah? Kalau yang benar selamat. Kalau yang tidak apa kata Allah. Walaupun jawabannya menuntut ilmu, Allah reda dengan menuntut ilmu. Mengajarkan ilmu. Bahkan wakaratu fikal Quran. Aku baca al Quran dalam mencari ridhamu tentu itu yang diungkapkan tapi apa kata Allah kadzabta engkau berdusta kata Allah Walakin ta'allamta al-'ilma li yuqala 'alimun akan tetapi engkau belajar menuntut ilmu Berhabis-habis mencari ilmu ke mana-mana. Ternyata bukan untuk mencari reda Allah orang ini. Sehingga Allah katakan. Engkau belajar ilmu liqal untuk mendapatkan pernyataan orang. Apa yang kau cari? Agar orang mengatakan engkau alim. Engkau ulama Termasuk engkau sarjana Engkau orang intelek Gelarmu panjang Ijazahmu lebar Segala pujian-pujian Supaya engkau dipanggil orang ustaz Puyak Kiai, Syekh, Alai, Tuanku, apa namanya? Kalau itu yang menjadi tujuan, bukan fika, tidak benar pernyataan. Karaktul Quran fika, fika maknanya, fi talabi ridak. Untuk mencari ridha Allah, ternyata bukan itu. Kamu ingin mendapat gelaran, kamu ingin mendapat sanjungan di tengah orang, kamu ingin dielu-elukan orang dai hebat dai ini. Kalau itu yang kau cari. Apa dikatakan Allah? "Kadzabta." Engkau bohong. Kalau mengatakan itu fi kan di dalam jawabannya apa? ta'allamtu ilma wa 'allamtuhu wa qara'tu fika al-Qur'an aku belajar ilmu aku ajarkan ilmu dan aku baca fika untuk mencari ridhamu untuk menyampaikan kalimatmu Al-Qur'anul Karim bi Allah maha tahu apa kata Allah kadzabtu Ha ini peringatan untuk para ulama, para doa, para dai, para mubalik. Hati-hati. Bahaya yang paling dekat mengintai seorang dai dan mubalik adalah syuhrah. Popularitas Ini sebelum berjalan ke kursi ini. Itu terasa itu kadang-kadang syaitan berbisik-bisik. Ani nyobisian. Lai kesana orang mendengar cara mahuak itu. Ah nah, kalau itu yang hadir diiyakan pula dipilih-pilih. Saya akan membuat galak orang. Nang kemam buat sanang pengurus supaya diundang cik lain. Nang menyampaikan pasan apa nama nama mangku jabatan di mungku. Tu bawa mengecekkan fika itu. Dan menghindari godaan itu berat. Tahu tak Bapak dan Ibu-Ibu? Ini pengalaman pribadi saya. Saya pernah diundang ceramah oleh orang di suatu lembaga keuangan yang menjalankan sistem perbungaan. Tak tanggung banyak pasan Sebelum ceramah apa ah, pasan? Tapi si jangan sabuk-sabuk riba nak Ustaz. Dia sudah mengundang kita. Itu pesannya. Akhirnya apa jawab saya? Kalau lah tentu dapat dengan Pak Caramang mengalu ambo, nak mau undang Caramang adalah Pak Surang. Tidak sedikit. Kalau diundang kita di dinas-dinas tertentu. Ah itu banyak tu catatannya. Pada oh, pe iko sampai iko sampai iko. Kan santiangnya pada awak Kalau awak diundang. Datang tu dia nyawa pun ke sampai na pun hendak ke sampai. Anyo aja buya. Jadi buya jadi apa? Jadi corong. Ah itu godaan. Jadi pernah dahulu pengalaman orang perpajakan mengundang saya Dikumpulkan orang-orang kaya supaya bayar pajak. Nah. Sebelum ceramah berbisiknya. Ya. Tak bisa kami kau jadi ulil amri dan harus dipatuhi oleh orang ko Supaya jangan berani je orang kau. anggan membayar pajak tu. Tu pesannya. Ulil Amri kan dipatuhi. Memangguk-angguk saja. Waktu itu awak lah tiba di majlis itu. Sampain lah beliau. Pas ambo ceramah ambo sampean. Dia ya, bunyinya. Sebelum ambo duduk di siko tadi ada nama pasannya nak jadi ulil amri keciknyo. Ah ha, tapi nan heran ambo ketika meminta ke orang awak jadi ulil amri. Ketika orang meminta ke awak, awak tak jadi ulil amri. Alai batu posisi awak ya, mau dari tu. Ani yang sen. Hari lah tahu awak. Sejak itu sampai kini tak mahu nyundang undang boleh. Ya biasa je lah. itu perangai Jadi tidak sedikit godaan orang yang menuntut ilmu Ketika melangkah menuntut ilmu, benar itu untuk mencari ridha Allah. Mencari kemuliaan yang dijanjikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Allah akan mengangkat derjat orang yang berilmu itu. Malaikah malah menghamparkan sayapnya, sayapnya ridha. talib ilmu. Karena redha dengan menuntut ilmu. Yo itu itu nanado dalam kepala awak ketika awak menuntut ilmu. Ambo khawatir baru melangkah ba ko besekolah ko awak nak jadi pegawai. Bukan orientasi kini kan itu. Berhasil tak berhasil ke kuliah kalau lah pakai nip. Nah, kemudian duduk mengajarkan betulkah lillah? Jangan-jangan ada godaan untuk ingin mendapatkan popularitas, ingin menyenangkan sekelompok orang, bahkan berani membuat reda manusia walaupun Allah marah dengan penyampaian kita menyembunyikan yang hak. Kau jadi baca baca konsensitif kau. Padahal dibutuhkan orang. Nah kalau itu yang dilakukan. Berlaku nanti apa yang dikatakan. Kedab engkau berbohong. Kenapa? Engkau belajar. Liukal untuk dikatakan. Alimun engkau orang alim. Dengan segala gelarannya. Wa qara'tal Qur'an dan engkau membaca Al-Qur'an li yuqal supaya dikatakan orang huwa qari' dia ya ahli qira'ah dia ya ahli tilawah dia ya qari nah, kalau itu nanti cari faqad qila kan sudah disebut orang di dunia dahulu Ladi mbon buya, ladi mbon ustad, ladi mbon Syekh, ladi mbon alai gala. Nandak lakik kawak. Anan dari Allah mana? Kata itu tujuan waktu dulu. Kelikul limri Kamu gitu kata Nabi. Setiap orang tu akan memperoleh apa yang menjadi niatnya ketika beramal. Sudah dapat. Nah, apa yang terjadi pada orang itu Ma Umi Rabi diperintahkan Wasuhibah diseret orang itu Atta ulqya finnar Yang ketiga adalah orang yang Diberikan oleh Allah kelapangan di dalam hidup Wa a'atahu min asnafil mal Diberikan berbagai macam kekayaan Harta kekayaan kepadanya Berlimpah ruah didatangkan oleh Allah di hari kiamat dihadapkan di, diingatkan oleh Allah akan nikmat yang dia terima tentu dia tahu itu ditanya apa yang kau lakukan dengan nikmat harta benda itu apa jawaban orang itu mataraktu min sabilin tuhibbu ay yunfaq illa anfaqtu fi tidak ada satu jalan pun ya Allah selama ada peluang di sana saya berinfak Karena engkau ...lillah... apa saja yatim, orang miskin, orang terlantar, sabillillah. Apa saja jalannya selama berpeluang saya bisa menginfakkan hartamu karena engkau aku telah infakkan. Lupa dia bahwa dia sedang berhadapan dengan Rabbul Al Alamin. Alamul Ghuyub tidak ada yang tersembunyi dari Allah apa kata Allah kadzabt engkau berdusta walakinnaka fa'alta li yuqal engkau lakukan itu untuk apa supaya dikatakan orang huwa jawadun dia dermawan Fakad kila kan sudah dikatakan orang. Tahe orang di mama. Pak tu bana bana. Pemurah bana. Tetapi yang dia tuju dari itu apa? Bukanlah reda Allah. Akhirnya apa yang ditemuinya? Diperintahkan untuk diseret dan dicampakkan ke neraka. Itulah al-ard wal hisab wal qada. Setiap manusia akan melalui hal itu.